Os oes gennych cyfrifoldeb gofalu, does dim amheuaeth eich bod wedi gwynebu rai sefyllfoedd anodd. Yn fy rôl fel hyfforddwr ymddygiad, gallaf gynnig rai syniadau ar sut i ymdopi â straen. Gall hyn arwain at straen a allddod i'r amlwg mewn gwahanol ffyrdd, o boen gofforol i densiwn, i lefain a theimlo'n ansicr, o deimlo'n ynysig neu'n ddig i gwilydd. Bydd cymryd y gam gyntaf i gydnabod y teimladau hyn a'r straen maen nhw'n achosi yn helpu. I wneud hyn, meddyliwch, dwi ddim yn mynd i guddio. Dwi ddim ar fy mhen fy hun o ran sut rwy'n teimlo. Bydd y teimlad hwn yn pasio. Gallaf deimlo dan straen ac mae hynny'n iawn. A gofynnwch i'ch hun, pa mor riel yw fy ofnau? Rai syniadau ymdopi eraill yw, trowch at bobl y gallwch ymddiried ymddynt am gefnogaeth. Yn raddol, efallai y gallwch adeiladu rwydwaith o gymorth. Gwnewch gynllun ar gyfer bob wythnos. Defnyddiwch hi fel restr i wneud, fel eich bod chi'n gwybod beth sy'n eich wynebu bob wythnos a pha disgau sy'n rhaid i chi gyflawni. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n ychwanegu tasgau bach cyrraeddadwy ac yn cynllunio amser i chi'ch hun. Gall hynny fod mor fach a 7 gerdded yn yr ardd neu ychydig fynedau gyda llyfr. Cydnabyddwch eich cyflawniad. Waith pa mor fach ydyw. Dywedwch yn uchel beth yw'ch problem. Atebwch bob syniad bernadol sy'n dod i'ch meddwl gydag un positif. Ceisiwch ei ysgrifennu lawr os yw hynny'n helpu. Weithiau, mae'n anodd cael amser am seibiant pan chi'n gofalu o gwmpas y cloc, ond ceisiwch roi rhywfaint o amser i chi'ch hun. Hyd yn oed os mae dim ond 10 munud yw hyn ar ddechrau neu ar diwedd dydd. Canolbwyntiwch ar y foment wrth law. Gall ymarferion ystyriol eich rhyddhau o bryderon y presennol. Byddwch yn realistig ynglyn â'r hun y gallwch chi ac na allwch chi wneud. Cadwch mor ffit ac y gallwch chi. Gwrandewch ar cerddoriaeth wrth ymarfer i wneud y profiad yn bleserus ac mwyn creu rhywfaint o egni cadarnhaol. Gall hyn oll helpu i leddfu straen. Dyma rai enghreifftiau. Rwy'n dawel fy meddwl. Rwy wedi ymlacio. Rwy'n rheoli'r sefyllfa. Rwy'n hapus. Rwy'n wedi fy mendithio. Rwy'n ddiolchgar. Fe allwch chi ysgrifennu un eich hun ar gyfer bob diwrnod. Un o'r ffyrdd symlaf ond mwyaf effeithiol i leihau straen yw gadolbwyntio ar eich anadlu. Gall hyn eich tawelu ar unwaith ac mae'n rhywbeth y gallwch chi wneud unrhyw le, ar unrhyw adeg re chi'n teimlo'n dan straen. I sicrhau eich bod chi'n anadlu'n iawn, rowch eich llaw ar eich stymog. Nawr cymerwch anadl ddwfn mewn trw'ch trwyn. Wrth i chi anadlu mewn, teimlwch eich stymog yn codi o dan eich llaw. Anadlwch allan trwy'ch ceg a theimlwch eich stymog yn gostwng dan eich llaw.
Gwnewch hyn 2 gwaith. Yn olaf, peidiwch â bod yn rhy galed arnoch hun. Fel gofalwr, rydych chi'n dan lawer o bwysau a straen. Gallai bob techneg fach rydych chi'n rhoi cynnig arni dros amser wneud gwahaniaeth mawr.